MC Artur, 500 subscribe'i on täis. Ja selle videoga ma tänan teid, teid kõiki. Olen vaba meelne, kellel olen mitte heide, mine perse. Kus sulle ei meeldi mu riim, teen viide. Elan, olen loon ja toodan siin. Minu motivaatoriks pole viin, vaid hoopis midagi kõrgemal. Subscribe, mul pole mitte jalaga segada. Kuid oma elu rõõmu ja inspiratsiooni soovin kõigi teile jagada. Tahan jagada, olla ja inimesi eest vedada. Iga päev toodan ja loon YouTube'i maa. Minu elu ongi olla tootja, mitte tarbija. Aha, tõenäoliselt räpp on läbi. Ei ole, üks salm on veel. Sain 500 subi, olen häbi, sest see mul fucking elu, tahan teha viide, mitte olla mingi kuradi piider, olen piider, mitte mingi siider, mingi jõta pihus, loovus on mu ilus, arvuti mängust rääb see jõud, need on asjad, mis ma vajan. Vajan ka sõpru ja perekonda, aga see on täiesti teine teha, meie vahel on keemia. Miks sa vaatad seda räppi? Kas sul on igav? Kas keegi ütles sulle siga? Ja nüüd elad end välja YouTube'is. Ei, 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 sa vaatad seda, see sulle meeldib. Sest see räpp on lahe, sa tahad seda kuulata. Ja nüüd pane subscribe. Palun seda numbrit suurenda. Yeah, see räpp välindab mu tainulikust. Olete head fännid. Täitsa nagu omad kõrmid. Tänan teid, aitate mind edasi. Just sedasi, teie abiga, ronin üles sellel vaskel jõudile. Jõudile redeli. Artur Rehi-Kuulimagnetgames, peace bro, hoidke kõvad.